Tak usah ikut campur urusan orang lain. Ini Jakarta. Si pahit lidah. Si pahit lidah dan si matong pari. Kamu jadi pahlawan kesolehan. Kau pikir orang Jakarta punya sifat kesatria? Berani satu lawan satu? Tidak. Kalau kau mati dikeroyok Cak Manu. Ingat Matahari, kau ini bukan pendekar si pahit lidah. Gua gak mau harga diri gua diinjak-injak lagi sama mereka. Gua harus pergi, Diana. Urusan lo. Dan yang pasti, gue gak mau ngerepotin lo lagi. Itu mereka! Masih baik, Om, Kak. Jelas-jelas wanita itu yang sudah buat kau susah sampai seperti sekarang ini. Untuk apa lagi kau harus berkorban demi dia? Untuk apa?